Ang khe babuno dokan bisingo khamjak se man phaikha na hinwi uansuk tongmani. To babuno kwthang nugwi ani bwkha srangkha. Ko babu khe dogano thuo, anang phang joko nogo thuio, borok dogan loi chalai tonglaijamani ta. Mo miya dogan khamphuru nwng boro thujak? Ikoro thujak, ikoro. Saichung da? Ang saichung. Nwng daily thuo o jaga o? Daily, daily, daily. Aswk dogan, mane ani bihik dita thwimani yagul theke ang saichung mang thuo oro. Mo ta phone hoko phai tong khwlasa mo. Oro tamo nwng hao da thuo na kuno khat ta rok tongo? Khat le kwrwi mane komol kangnwi tei hao thujak ta. Hao da thuo? Komol kangsa tei iko kangsa tongo bed cover abo kaisa. Nwng bahai khe yok kha aswk pura khamwi thangma khe bwlasa mo? Aphuru khamya ko o du basa se kham ko office gana o. Aphuru khe ang thangkha ta, thangkhai nukha khai twi rwkarwi. Miya koita rogo khamkha na bo? Wngkha 3ta rogo no wngkhna. Horni? Horni. Miya current da tong? Aphuru current kwrwi. O ma. Hwnkhe nwng o khamwi da tungwi da sisa? Ang ai hor nukhe bacha kha tai ko. Nwng thus thujak khe bai khe hor nuksa? Aphuru ang muchung thangya ko, thuya ko. Ang te khe tam tongo. Khe hor basa phuru khe nwng nuhukha ta? Tang khe basa bo? Abla ang hor nuhukha ba. Boro basa phaila? Fridge gana, fridge gana. Phadi, himla. Boro basa phungla hor. I, o fridge nai ungklogo. I, o fridge. Bo jaga o? Iko ro. Miya fridge sokokjak da? Sokokjak, oro table tongo, table o berajak sokogwi. Current bo kwrwi? Current to kwrwi. Oro tam tam tong? Iko twi, twi, iko twi, twi mang. Tai tam tong o jaga o, gana o? Thanda rok tongo bisingo, tai twi iko dui tin pri tongo. Oro thapar, thapar rok kwrwi nya bwle? Kwrwi, kun thapar kwrwi, oro sap twi mainly mangsi. Aboni pore tam khlai khe no? Kun phun khaiya le oro. Hor nuk hangkhe tam khai kha? Abro ang ongkhorwi thangwi twi nahaka, twi naharwi sasai rw phaikha. Iko bai, baldi iko takari bai. Hingke ang saichung bo narwk maya ta. Hingke aboni pore hingka hingke yang nwng nongkhor kha? Ongkhorwi twi na naharwi. Bui da nono na phai na nwng da nongkhor? Ang ongkhoro, hor nugwi. Aboni pore tam khlai kha? Twi sacha phaio. Aboni pore hingke? Twi sacha mang tongkha saichung ba, hingke mihin ka ma khano. Sabno ring kha? Jotono no o Roton sono, o Roton, o Roton hinwi ang bebak ring bai khe ta ang. Hingke aphuru khe tep se wngsiu, tep se wngsiu ang saichung ba. Boroni thik kuna bo ekdom thik bo jaga ni thik iko ni iko kuna iko twi gana ni. Iko, iko. O fridge o da hor nang aphuru? Pherang rok da kok? Aphuru jak pherang do, tobo ang hor. Nwng de sisajak bwle na khamya sini swkang? Aphuru pherang rok khe kok? Koma khel khnayo. Yang phatar o kemni sound rok hima tima rok khe khna? Khnaya, khnaya aphuru kai. Hor nugwi se ang bachai phai bwle. Nwng aphuru sisajak tam khlai tong o jaga o? Thui tongo, rokoi tongo, rokoi. Rokoi o? Er te, dekhe tamo saman kom khaiye. Ang mutwi thai mang, abo legora sang ma hai. Chuwak nwngjak da? Nwngjak phun da mutwi thangya nwngni diban mokol sumna la mutwi thangya mang sang prai prai no. Abo se, ang mutwi thai mang se abo. Rubber dud kwbang rwnai jat, bwtwi kwbang rwnai jat, norok rubber chara nangwi tongkhe home delivery, norok ano call khaidi, norokno direct nogo post twnwi rwphainai. Kotor phano wngthung, chikon phano wngthung, ekai dam, direct nogo twnwi rwphainai kaham jat. Omo gothona wngkha Langma Hati bazar ni takhuk Kartik Debbarma ni dogan khamani. Hingkha hingkhe o jaga o bini insurance bo kwrwi niji sokchana bo. Khe miya khamna phano current bo kwrwi, khe pherang kokma bo kwrwi. Hingkhe o jaga o kebo biri nwngwi rwma bo kwrwi, bini babono swngmani. A bo khamphuru biri nwngwi ne kun jaga rogo da khitar abo hai bo kwrwi hingkha hingkhe bahai khe khamwi man o dogan. Obono chwng kisa jachai khainai leni. Khe o jaga o je petrol bottle mano hwnmani obo hingkha hingkhe sabni? Obo khe phung ai da o jaga man na kebo khitaro o jaga ni dogan khamphuru? Phung ai no o jaga mano. Sab man? Ko chwng no nukha ta. Puila sab nuk? Ang dara nugo ta. O petrol bottle o dek hingkha hingkhe abo sabni yang tubla? Abo to thamni ta, thamni satung choro no khitarjak. Mo jaga nwng nugo na puila? O dek mo dek hingkha hingkhe tam dogano phalnani bagwi da o dogan dang khna na buma hai bai bino rwkhe. Tabuk to o dogan ni da hinwi sinchilai na oro khitarjak mano hingkha to abo to chwng to kunu sana moton kwrwi kha boroni jan phaikha. Cylinder phatinai se. Service call khaina kha sakabo bari ja. Tep Tepsa hor nahari. Oi, bono aro ganani nordi. Tei kisa khamo gana hari. Thaskang kham le. Pura bo narwk maya, twi bo narwk maya, gas bo tongo, phatinai. Khabwi se manliya. Dogan khamwi tongkha. O juta khe sabni? Ha? Babuni. Bini agini hamya da? Kaham no. Mane o horo da kham? O horo khamo. Hwnkhe yang tei petrol bo mano phataro, hwnkhe yang petrol bahai rok nai de naikhe noro. Yang tei nainila petrol bahai da man yang tei khe motom suwi. Nainila bahai de tong. Pura yang sakan theke je masuk man theke de. Are. Watwi bo tongo, hwnkha hwnkha bo sujak ya diba. Bai khe bahai wngnaisa. Bai khile na. Khamai sudu ekmatro hor bahai simi simi tongo khamani. Kham bahai simi tongkha ta na. Phataro petrol mano hwnkha khe yang petrol bai orange theke se hor basa hwnkhe yang tin sarnai te jodi bui khai khe ta. Babu thuma gana se petrol tono. Or do. Oro petrol ton ya se. Iyo je petrol phatar man man se. Phatar je petrol sar abo man mani jodi bui abo sar mani nongke. Sar mani bara hwnkhe yang tin sarnai bele bodo yang tin hor khamung khe puila. Hor se hor. O twi botol hwnkhe fridge bisingo da naikhe yang side o kuna rungjak. O kuna bo rungjak tongo, fridge bisingo bo tono. Hwnkhe yang twi aphuru current bo kwrwi. Hwnkhe horni 3ta rogo, 12ta o no current thangbai khe miya horo. Hwnkhe current bo kwrwi, hwnkhe phirang ma se kok ya bwle, kom se kogo. O thangnai phuru se kunu swng wngma hai wngya, waisa kok phuru. Miya le kom se kok wngkha phirang. Bahai khe aswk wngna khlai. O thangnai phuru phirang kokmani teibo tha tha rwma se kunu wngya, miya le dui tin bar se kogo, omo se omo hai wng wngkha hwnkhe. Sok khe tongo na? Sok khe tongo, tobo mane mokol bai nukya ba tai. Agi rogo bo da nini dogano gotha nang paikha? Agi bo waisa dogano manwi khokjakha. Bo somoyo? Bo bosor? Ek bosor wngkha na. Aphuru bo haino phung aisi nugo. Bosor manwi khokjakha na? Aphuru bo haino 2-3 lakh rok khokjakha na. O, gari bai selang khna se? Aphuru khe kun phan salai liya. Mane, bahai khe wngma kwlai kha. Taisa belai de phalwi man nwng khe? Aphuru chwng thuya bwla dogano. Hwnkha hwnkhe aphuru ama bo. Norok khe belai de phalwi mano bazar, oron bisingo? Aphuru khe phalwi mano, chwng chikok chini dogan hapjak phuru hwnkhe chwng makhan phalwi mano. Dogano. Bel, bwswk rok phalwi ma? Salo no aphuru chwng kun phuru hwnkhe 10,000, 12,000, 15,000 phalo. Aphuru hwnkhe kwbangma phalwi mano. Hwnkhe aphuru theka hwnkhe. Aphuru tam tam twlangjakha? Aphuru hwnkhe joto twlangjakha. Petrol, nini sapan, nini thok, chajaknai narikal thok, tank 1 liter 500 packet, rosun, toktwi. O laundar pura je dogan tongmani, sudu berma akan rok simi twlangya, flag rok twlangkha, gul flag rok. 3 lakh ni hwnkha, 4 lakh abo gari bai se ma twlang sini bwla sa. Twlangkha ta, biya rok bo tongo, aphuru ano aphuru phal bwla. Fridge rogo dajak, amrok bo kwrwi. Hwnkhe petrol extra bottle bo dajak tongo, pura 22 ta bundle petrol simi no. Tai drum bo twlangjak. Aphuru ang kun phan saliya. Hwnkhe miya hwnkha khe omo hai se nukjak kha, miya bazar ni dingya diba, hwnkhe ang bo Agartala thang phaimani. Hwnkhe mwkhwtwng phalwi oro ayang bazar o nokhor para bairo hwnkhe ang bazar dina hwnkhe. Hwnkhe khe phat phat oro mal dai kwlang thangkha, alu rok, piyaj rok dai kwlangwi nai. Khoroksa swk kena rok dang tongkha jani? Abo ba tam sanai ang bo. Tabuk tam sasinai. Bwkha o to wansugwi maya obo hai rok wng thana ang bo. Bwkha rok khe to tong bumung saya phano ta kena rok mane nini sutro rok. Bwkha rok o tongma to tongo abo to mane bo wngo hwnwi ang bono mane bwkha o chopui maya ta tobo bwkha o to kena tongo. Omo hai kena o sai de man bomo hai rok kisa hai tiks ta bomo tin rok. Ang sana nangya abo lukurok sai mano ang kunu sana nangya. Ani agi je gotha nangjak prai tabuk bai khe 1 bosor 6 mas hai gotha nangjak. Manwi puila khokjak kom borok khe bokhor sokor wngjak kha abo lukurok sai mano. Nini dogano bwswk rok mal tongna? Ani dogano mal tongo prai 5-6 lakh rok kaon ta. Yang tam tam tong bwswk kisa phunukla. Oro tongo. Oro bomo hai tongmani, tam tam tongmani nini dogan bomo hai? Oro tongo, moso kwthwi bosta tongo. Hwnkhe pejo tongo, alu tongo, risum tongo, hasing tongo o jaga o. Yango kuno rek tek. Ayang o red o bwkhang hwnkhe bwskango aina fit rijak khaijak tongo do. Aboni pore hwnkhe aro wngkha kuai rok swnamani ta tiles rok rijak. Ayang kinaro o hwnkhe red o bwkhang hwnkhe thok rok, jugantor biri rok, jira rok packet joto packet rok tonta ayang o hwnkhe. Obo wngkha L system khe tangjak. Oro romdi hi. Obo wngkha L system o tangjak do. Mane ayang twi hapkha khe yang twi borok nokhorwi manai jat. Ayang kina twi oro theke gurogwi thangkha khe ayang pura red rijak. Saka twi ayang twi khe pura. Yang bo red, ayang bo red rijak pura. Oko oro khe fridge rok tonta. Yang rok khe computer pali rok bo tongo do ah jaga o. Sumani ta kotor 50 kg. Hwnkhe chikon bo tongo 10 kg weight khaijaknai. Hwnkhe oro khe twi rok tongo yang bwskango khe twi rok eko yang rogo. O jaga rogo joto manwi tongo bising rogo. Sprite rok bottle mane sisi ni Sprite rok. Hwnkhe bottle ni Sprite rok, Thums Up rok, ayango moso, oi koi khe moso kwthwi phwranjak, mane yango nuk, mane yang bo tono, ayang bo tono, mane fan, kham thangma kya. Mane yango moso kwthwi tono, ayango moso kwthwi tono, ma khe tonta dui bosta tubjak moso kwthwi bo. Yang bo haino kwbangma no mal pura. Hwnkhe tai simi o bazar ni din phalmani o jaga o ang rang rok bo twlangjak liya. Miya, rang miya phalmani ta, mane ang miya bazar to 5-6 hajar rok phalkha. Dino 5-6 hajar rok phalwi mano, phalwi to. Mane bazar dino kasuk phalwi mano ta, mane din bangla ko tasuk phalwi maya, miya bazar din ya da. Hwnkhe ang bo thang paijak kha phatsa. Babuni yago ta rang khe kwlang thangjak. Hwnkhe ang bono mai ri kwlang thang paio babuno. Hwnkhe aphuru khe bo mairok narwgwi chawi nai thukha ta. Thwina se tongma se bo. Ang bono mai se pun bahan bai ri kwlang thang pai miya horo. Chini om bai kwnwi phaiwi. Tai dugan rok nahari. Dugan rok bo pura kat ko tin tan pura jedon kham thangma kya. Pillar rok pura phadi bai nai. He, chal. Chalo. Imla o aro kisa nai lagi na. O aro go hoki tong khotalai ko. Abo hoki tong khule. Hele? Se o jaga o kisa nai nai lagi na. Hele ngo. O jaga tam tong, or tam tong, hor khamnai. Or to twi si tongo, hor tam tongo, hor khamnai, bo tam khe hor bachanai ba. Omo agi yang twi gap da. Omo yang twi gap tong bole na. Yang twi petrol rok sai man no. Man na cha na. Nong walaijak kwrwi dusman, nong walaijak bo kwrwi dusman bo kwrwi, hwnkhe yang twi le petrol pha sari tam khaini ba? Na kena da tam nongno dugan hamsa no chajana rok da kirija. Atwi rok nung na, kok khai, kok khai ai nung na. Sombab obo twi rok nung na. Kintu aboni por ang oro hor nukha. Oro cha muthungma nustu rok phon thapa rok phon tong kha khe se ekta ko. Thapa bo kwrwi, thapa to ayang baire se nok. Nwng biri nwngwi rok yang rok khitaya na le? Ang biri nwngya horo. Thus thujak khe bagi biri nwngnai ba. Abon ta ang thu alka jaga o. O kaisa ta tai chal ta khini no. Ang yago thuya. Thik ase. Norle miya no nuk phakya jaga o? Bo abo dogan khakhlai chalai tongnai masi kheto jumi bo kwrwi. Hwnkhe miya bazar bai kisa misa khlaigwna rang ri rok mankhna. Abo agi borok walaima kwrwi, solaima kwrwi, kena chana kwrwi. Tamni bagwi le omo hai khlaikha. Aswk ta. Miya o dogan khamphuru hwnkhe norok no nuk phaikha? Ang no phailiya, ang nogo thujak si. Bwswk hachalni biyango? I kang bi kakino bong nok saka ta, lam hatin saka. Khobor khe mankha phailiya ta? Maya ko ta phungo mankha ko ta phaikha ta. Nole tamo asa borok da sokchai rwkha na bui da khlai khe na, na haino khamwi thangkha? Borok haino bai khamnani bui khlai khe na ta, niji niji khe kun dogan sokchao hai da. Sokchai se kunu lab se maya hwnkhe? Kunu se lab maya hwnkhe. Aswk nang kok. O dugan twi rok kunu loan najak rok ta tong bongni? Kwrwi na bwle loan rok. Khwnaya na? Khwnaya. Nong kho loan najak rok ta tong? O dugan mungwi ta? Agi nakha. Agi o Gramin Bank o nakha loan nawi nai clearing certificate sugut twi hai phaikha ta. O, paijak se na, loan najak kwrwi? Aphuru 1 lakh namani ang. Hwnkhe clearing certificate rwi nai pai nai clear khe twi haikha ta. Abo puila aphuru ang aphuru dugan rok kisa misa tang khala o rang bai. Hwnkhe tabuk khe to tai tam khaisinai sia, khamwi se thangkha. Omo bai se chwng chai tonglaijak mani dugan rok kisa misa rwi nai samung rok tangya karwi. Abo ek kothai kok niji niji apni apni wng maya khoroksa se khaimani ta. Hai rok no wngkha na ta. Saichung saichung wngkha hwnkhe abo se swkang se tei pherang kotor kotor o swkango kokjak aphuru se kunu wngya. Hwnkhe miya le dui bar se kogo. Kok phano se kom se jilik jilik simi se wngo. A time o to kos kokya. Kos kokya. Hwnkhe tei watwi wai tongo. Hwnkhe bai khe khamna kwlai khe tai se twi bo se peti o se khamko. Twi peti o se. Twi peti o se hor bwsao. Hor bwsao. Hwnkhe abono chinta khaiya sidi, twi peti se hor bwsao. Hwnkhe ayang tisi petrol bo ayang se drum tono. Ayang o bebak botol tonta babu thuman gana bwkha. Ekta bo iko fridge gana khe botol tono ta, mane thok botol. Hwnkhe bahai khe babu thumani hwnkhe ayang se thugo, hwnkhe bahai khe a petrol ta ayang theke se kham phaina nang bwle. Bahai khe babu jodi no biri pha nungwi, jesmano wngkha ta, je thuma jaga theke se hor bachana kwlai bwle. Kwlai bwle, bahai khe oron theke bo, hwnkhe bo se thwijamo swkang. Hwnkhe bo bahai khe hor burum burum bachaui nai nukha hwnwi nai, mane khar kata bo aphuru khe. Bono da ang swngwi naikha, biri nungwi rok da hockey rok, match rok khita, biri nungwi rok da biri rok khita, hwnkhe abo hai bo kwrwi hwnkhe ba. Omo hai wngya bo, aphuru radio tamwi tongphu, mane mwtwi thangya ta bo. Mwtwi thangya jaya ni bagwi radio khwnaui tongo, hwnkhe bo nukha, achomsa hor burum burum bachajak kinaro, hwnkhe bo aphuru khe tamo wngkha hinwi nai takiri bai hor bachaui, mane takiri bai twi naharwi twi sar kata. Hor bo burum burum khe da bui match bai soka ta. Chwng hor mwchwngma ba paper o phano twrwk twrwk khe se mombati khama hai khe se kham le. Bo to hor nungma se wasina aswk hwnkha khe petrol sara tei tamo kham man ba. Abon ta. Petrol bai sokma sara. Nugui nervous wngwi khorang khurung se siri khomang se. Parani borok yang gana gono tong phano mane ringjak ya, horo to ring khe, ring twrwk khe wa ko soksawi rok paper o soksawi kham kha hwnkhe ba yak bai bwtharwi man ta he da. Obo yak bai butharnani kunu sombhabona kwrwi. Burum sai se bachao. Burum sai se bachao wngkha, nwng bai khe yak bai sok wngkha naisa bono. Nini dugan license rok tei tong? License tongma khe tongo. Tei tam tong? Insurance rok khaijak tei tong? Insurance khaijak kwrwi. Kwrwi nung khe tam babi obono? Oro to babu thodo saichung agi phan second suta thumani hwnkhe 3ta, 3:30 rok hwnkhe yang kumui thangwi sojak ya no phona dugan kham thangkha hinwi nai. Hwnkhe phaimani ang khe babuno se khamkana hinwi tongo. Nai nai mani boron theke babuno hor bachani sungmani. Nwng buphuru khobor mankha? Tini 3ta, 3:30 rogo horo. Log logi mankha na? Hwnkhe log logi mankha hwnkhe log logi no chwng naikha babu kha phuru ang khe babuno se khamkana hinwi tongo. Hwnkhe nai nai phaimani babu hwnkhe khachikni twi rwi tongo. Takiri bai khachikwi haino bobon dobon. Nang sabo khobor hoi yang naisidi? Khobor phaimani gan kumui no rwi khe ta nogo thangwi. Nwng le tam babi nini insurance kwrwi niji sokchana bo. Hwnkhe tei kaisa current kwrwi. Current bo kwrwi. He, plug bo kholokjak. Hwnkhe gana gini je khamna je nini babu joto ayang si. Jodi biri nungwi khamwi, biri nungwi jodi sokchari bo areng theke se khamna kwlaio. Yang konan theke do khamna kwlaiya bwle na. Hwnkhe nini abo biri nungwi ni khamani buya. Current nangwi khamani buya. Hwnkhe nwng saichung bo sokcha glak karo insurance kwrwi hwnkhe tamni sokcha nai ba. Hwnkhe nini abo khe nwng tamo babi? Abono ta tamjani wngma kwlai khe abono ang bo uanai tongkha ta je mokol bai bo nukya nwng samno sanai. Auto dini bo omo hai wngya prai. Agi rogo norok dukan tei rogo wal lekha. Dukan ni mal tamo bahai hai khe phal hai khe elai serai kunu. Walaima to kwrwi abo hai rok. Walaima kwrwi. Nini bwkha rok kunu sok da tong? Ani kena se cha sanai kiri rok da hai podre pod. Amo hai rok kwrwi tongo. Walaijak. Kok banglaijak bo kwrwi. Kwrwi abo tabuk nwng tamo saisinai. Abo kok rok banglaima kwrwi. Hwnkhe je tabuk chini o video rokno nugwi tongkha ba, mane chini parani member chairman rok phainai kisa misa naiphai mankha khe chao ta. Sabno kwchar yang naisik sadi. Chini member chairman bo member. Chini parani. Kisa bo jagan bung sai khna di. Chini mung wngkha khe Langma Hati Bazar, ang khe oroni dogan malik Kartik Debbarma, hwnkhe chini para wngkha khe asol para wngkha khe Bhagwan Chaudhary para hwnjago, wngkha khe bui ringma khe to Langma Hati Bazar hwnjago ta. Hwnkhe chini sir MLA song, MDC song no bo ang koijao, mane borok kisa misa ani phainai dogan rogo kisa. Bo MLA MDC no kosa? Chini sir MDC sir Ganesh, hwnkhe sir chini sir Biswajit Koloi, borokno chwng mane phainai kisa misa inquiry khainai khe ang hamjago ta sir songno. Chwng bo tai tam khainai omo hai rok wng thang kha dogan rok chawi maya babu bo saichung bura borok dogan rogo thui tongjakmani omo hai rok wng thang kha orto dini omo hai rogo swngya. Aboni pore hwnkha khe? Aboni bagwi no uana kha ta mane lukurokno kisa misa phainai sir song rokno phainai nainani wngjathwi obono ang mane koijao ta. Phaikhe di. Da, norok tam sanmung sakdi bazar ni president wngwi. Oh, hambai Laibuma TV no. Ang mo bazar ni tabuksa bortomano president o tongo. Bumung khe? Bumung hwnkhe Dharmendra Debbarma. Haino bui nukma hwnkhe dong hwnkhe sino aswkno. Hwnkhe ang tini horni 3ta ni tei kisa saka drobo dogan malik ano hothat khaine phone khaikha. Norok khe bora phuru? Ang jani ja nogo no chwng thulaijak. Tini to watwi ba miya sal rogo bo belai tungmani bai jotono mwktwrwi thangya hwnkhe aswkni time o hwnkhe belai kheno mwktwrwi thanglaimani jora. Hwnkhe hothat khainai dogan malik tini ano dara dogan khamwi thangkha, kisa phaigra di hinwi hwnkhe ang tongwi maliya, chini fire service rokno call khaikha. Hwnkhe borok bo nangmani jorao thik sokpai maliya, haiphano borok chesta khainai narwkna naikha, haiphano narwk maliya, swkang baira se khamsogwi paikha. Hwnkhe tobo borok phainai inquiry khai thangkha, tai chini Radhapur PS bo phai thang paikha. Tabuk office ni rule twi borok samung tangnai hinwi khakaui tongo ta. Norok khe tamo babi o jaga o, bai khe khamwi mano bo, na kunu jaga twi phano chance no hojak yang do. Wansugwi naikha hwnkhe tini to hopung se watwi, current bo kwrwi. Current bo kwrwi. Somboboto hwnkhe ang bong fridge bo sokjak hinwi sao. Tabuk nai naimani hwnkha hwnkhe, tabuk je dogan malik rok hothat khai phai phaikha hwnkhe bwskango emon ekta petrol ada hinwi nai chwng nukha. Tamkhe chwng sabo le abo le chwng le saimaya. Ekmatro khammani khobor mankha chwng phailaijakha. Narwk da mano hinwi chesta khaimani kintu haiphano narwk manjaliya bebak khamwi thangbaikha. Norok bwkhalai tam sa, buini yak da khalai khna na bini sa twi wngkha na? Abo le ani thani. Norok wansokma ta? Chwng nojor le abo le chwng tamo hinwi sanai. Bongni walai kaija bo kwrwi kuno, kebo bai sutro kwrwi khamnani omo hai khe wansuk chwngma eta hwnkhe tobo khe idea chwng fire service inquiry khaikha, ayang police phaikha borok pherangni hoite kasao hinwi borok tabuk report khailangkha ta. Hwnkhe obo do kunu khamnani se kwrwi hwnkha khe oro botol mano hwnkha khe obo ang khe buini yak hai de hinwi man. Abo le chwng yak hinwi le maya ta hwnkhe borok bo petrol phalo hai phano. Omo se ada rok khe to tonani koi ge petrol phalo hwnkhe to na khe full o tono nangkhe ajer hai khe 1 litre ni ojono tongo. Tamo khe bo o jaga rogo baira khe petrol mama hwnkhe kisa khami thikjak tongo ta abo se. Koi bosor norok president post o tongmani? Ang taklai no president post o phaio, ani running 6 mas hai siko. Hai phano obo se baki din rogo to kuno omo hai wngya. Norok dukan, oro dukan rw? Ang to dukan luya, luma to. Dukan rwya. Borok no naikhlai, chwng porichalona khai tongo ta borok no. Obo hai 6-7 mas swkang, 2 bosor swkang kunu gothona borok dukan ni twi abo hai rok tong? Na, borok bahan bwthwi ni bera, bepar o to phalai tini baki wnglai tini abtwi bibino wngo hai phano walai man ta? Abo hai serious to walai ma nukya. Na dukan manwi rok no twi nai rwya rw baki nono rwliya abo hai rok twi kok banglai ma tong? Kwrwi. Ei non tai rwliya ani dukan ta phaisidi abo hai rok salai mano. Kwrwi, kwrwi. Hwnkhe gana gini miya hor rogo kunu thangmani phaimani laisuma rok, abo hai rok khujama. Ang ba o jaga thuya, nogo se thuo. Babu simi se o jaga thuo. Yang phaikhe da, dai bura. Nwng le miya sisajak ba? Yang rogo thangmani phaimani gari khorang rok, bike khorang rok khe khna. Kunu bike khorang bo khnaya, gari khorang bo khnaya. Kutung katang phang khnaya. Khnaya, khnaya. Yang kuna rogo. Abo ang non sakal sajingo, or hor bacha nukha, aphuru ang bacha kha. Hor bacha nukha kai, aphuru kom kom khu. Nwng khe bahamjwk da na bwsajwk? Ang khe bwsajwk. Emne ang khe an bo dukan tongo hai chikon mikon rwi tongmani wayang. Bomo? Hachal o wayang digi hinkhe hachal bwla khaprum phaikha hor nuhuri ano a ganani borok ano sochakha ta o bai nini babu ni dukan khamkha ani ano sochakha hinkhe ang achomsa brum baram sichai khaprum phaikha hinkhe haino hor jwlai jwlai khe nuk phaikha hinkhe. Nini babu no doi nukliya da? Babu no khe doi nukliya, babu hwnkhe aphuru twi rwkai tongo yang yang haino. Takiri rok bai butharikha. Nwng khe waising pura khamjak kosijak se abo hai wng tongkha. Ani wansuk tongmani ang babuno, ani babu se khamkana, ani khaprum phaimani hinkhe to babuno kwthang nuk phaikha, ani bwkha srangkha. Hinkhe dogani mal khoto bebak kham thangmaikha, babu khoto kwthang wngkha. To borok kwthang wngkha, kaham wngkha. Haiphano borok aswk kosto khe dogan chenglaijamani, khailaijamani, amo bai se chalai tonglaijamani, anang phayung bo aguli rok mwkhwtwng phalai se dogan rok tisa manta. Abono a dogan rok Norok je kok salaimani, ano kok hui tongya nale? Jotono sabai khe nale? Hwnkhe ani khe bwkha mithikjak ta. Nini babu thwi tongo ah jaga o. Horo to bo biri nwngwi bo thwiya hinwi sao. Biri nwngjakya, chuwak bo nwngjakya. Khe miya current bo kwrwi. Pherang bo kokya. Hwnkhe norok niji ni kokha hinwi ko mani khwnakha pherang kokma to do. Pherang kokma to ang bo khwnai tongo, ang bo gana o ba. Pherang do miya 11ta, 12ta abo hai rogo. 3ta so 4ta rogo to kokya. Aphuru to pherang to kokya, current thangjak. Hwnkhe bo to horogo achuk bachai to biri nwngya, thwi se tongma ba. Bo to biri nwngna ba horo ba. Hwnkhe tei kaisa niji soksa rwna bo nijini insurance kwrwi, insurance khaijakya. Hwnkhe loan najak bo kwrwi. Tom ta sok khaina thang khe kaisa jaga phano sok khaijani kwrwi. Kun mote se cheng swlaijamani borok, borok nijini dogano ba sok sanai. Omo bai se chai tonglaimani, khoksa khoksa phalwi Langmahati bazar rogo. Hwnkhe totally ang khe sok wngjak tongkha, buini yak tongo. Oro bo petrol mankha, odek, hwnkhe yang twi kuna twi rok hor sunkha. Petrol khe to chwng phaikha hwnkhe, chwng khe to nukgiraya, hwnkhe jotono mwnaisong rok phaiphikha hwnkhe ani mwnaino manwi rwphaikha oro petrol. Hwnkhe o petrol khe biyangni sa hinwi hwno. Hwnkhe petrol ang bano swngkha, "Nwng petrol rok yang baire o khe khitar?" Boroni ang khitar man tongnani o petrol no ang yang yang haino twi rwkha se lengwi tongo. Emni lengjak haino bano nukphaikha, haino kobor haino tongkha. Ri simi kangsa bini ri rok mungsa ma rwkliya sakni. Kamtwlwi hoite, longi hoite, sudu jang ko mani long pant simi kolok kaisa kanjak. Amswkno. Taising khoroksa no ang swngmani, sabjin sao khoroksa bukhugo mask subjak kosom khlai yang twi lai laio hinwi hwnmano bo khe tamo? Aborok le sabo ani saka ang pogwi thangkha bwle. Aborok le chwng saimanya. Aborok o thago khe puila nuhunai po. O ar putor khe dogan phalnai thago ta. Hwnkhe bo nuhukha hwnkhe bwsla chongno rihukbaikha hwnkhe anang phai o gana tongmala mam kotor bwsla hwnkhe bono sochakha hwnkhe borokno ang phaiphuru hwnkhe borokno oro bachajak nukphaikha ang khabrung phaiphuru hwnkhe babun phaiphuru hwnkhe babuno bo kwthang nukphaikha thwiliya bo hor simi jwlai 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 chwngjak nukphaikha hwnkhe ang babuno hwnphaikha babu nwng gotini rang puisa rok phano tikhlaina rwkha miya borok dogan phalbwla bini Langmahati bazar diba hwnkhe joto phalmani goti mangsa dajak. Hwnkhe ba nini rang rok phano karina rwkha hinwi ang swngkha, hwnkhe babu kus ma manakliya, kus ma manakliya hinwi sao babu ta aphuru. Hwnkhe do ako manakhe manakhe nwng simi phano thangkha sakha. Hinkhe haino bo khe chwngno logi sano twi rwphaidi, twi rwphaidi, twi lukhlai laiya hinkhe ang hamna naiphuru khe waising dam dam phati tongkha, hwnkhe ang ani oro je tongnai rok ano mana khaikha ta, ta hapkurdi, ta hapkurdi nini sago phano nangnai si hinwi gas rok tongo hinwi. Oh, gas cylinder tongo? Gas cylinder le kwrwi, o fridge ni uko phati kha ta. Fridge ni phati khe per kha khe dum dum khe miya thok teng rate kanai se dam barijak, barinani mani nuhuro hwnwi anang phai kusu Agartala ni kwbangma khe mal tihaijak. Hwnkhe a thok teng packet rok phati bai khena sombab hwnkhe. Mane mungsa phano kari marwkliya na? Mungsa phano marwkliya, sudi ko kangrong bai ko khakulo thaini obo bairo phranjak bwla mani watwi o tonjak ta. Abo simi marwk si o. Hor hwnkha khe ekdom brum saka da chwng naikhe tam twrwk twrwk khe da. Burum sakheno chwngjak nugo hor hwnkhe to petrol rok tongo, chip rok tongo, hwnkhe khamjani jinis mangsa aro rungjak, chip rok yang baire o twi tikhlai phalbwla borok, hwnkhe horo hwnkha khe nok kwcharo khurumwi rwta chip packet rokno, hwnkhe petrol rok ah gana o tongbwla, aborok bari khata haino khangbai khata bebakno sap khe. Hwnkhe yang phaikhe de. Hor hwnkhe nwng bwswk nukphuru, bwswk chukjak, bwswk chukjak da, bwswk chukjak. Chukjak no, bwswk chukjak. Chukjak phano, mani aswk hor brum brum khwlang nukjakya. Nwng nukphuru aswk chukjak da na? Ang twi rwkha phuru khe tei mungkha twi naha phuthak bai brum brum khe tei mungkha ta ang twi da sal ble sal ble twi naha le abo tei mar wngkha ta. Acha, puila hor nukphuru se nwng bwswk chukjak hwnkhe prai bohok jora ble, khe petrol simi na bwswk chugwi man ble hai da. Ahaino hwnkhe ang twi naha naha tei brum brum khe tei ko ang saichung ba. Twi bo hai khe seple se ma tu hwnkhe, bike mothorwi ma tu hwnkhe, aphuru khe tei petrol sarwi sokang khe ato bo asing hor bachai phai bile. Je petrol chuksa mswrok ba chungnai bile petrol bai ba he da. Bo chuk abo petrol rok wng phano mano tai ta thansa. Eko ani neta song jotono o area ni ta kol kotor aboro ano kisa naikeni naiphaiwi ano saijo mar nai ta. Saijo sana? Saijo, saijo. Nang bumung khe? Ani bumung khe Sonjram. Ani babu aswk ko dogan khai tongjamani kosto khe ajiui anang phai hwnkhe ba dogan malna nahari rwphaio. Babu khe phalwi dogano thuo, dogano chao. Abono Borok aswk kosto khe agulini mui kwthwng ba phalai se dogan mal tubui rwjakma ba. Abo jotono je kham thangma khe hwnkhe bo abono chini lukuni area rokni neta peta rokno, neta rokno tai omorokno kisa borok phai nai phaiwi borokno kisa chuba kha ba chao rang poisa rok aswk thangmani ta. Nwng bumung khe? Ani bumung khe Binda Debbarma. Khe khajung takhuk bukhuk norok pura gothana nukmani pore tamo uansuk kisa swidi, obo ani mote hwnkha hwnkhe norokno ang sai khna rwkha, khe norokni uansukma bo kisa swidi, hwnkhe tini bai songno chini jotono hambai.